Olá, telespetadores, bem-vindo novamente mai iha programa Jornál Semanáriu, hodi asiste fila fali informasoens importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira notísia kona-ba Prezidente Repúblika aprova Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, hafoin Parlamentu Nasionál halo reapresiasaun, no mós PNTL kaptura ona suspeitu hirak ne'ebé deskonfia envolve iha arte marsiais ne'ebé governu taka ona iha munisípiu no iha kapitál Dili. Tuirmai, ita bá akompaña hamutuk. Telespetadores, hafoin Parlamentu Nasionál hala'o reapresiasaun ba iha Orsamentu Jerál Estadu iha loron 31 fulan kotuk, no entrega hikas ba Prezidente Repúblika iha inísiu fulan ne'e, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo promulga Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, liuhusi karta ne'ebé Prezidente Parlamentu Nasionál simu iha kinta-feira semana ne'e, tuku 3 ho balun lokraik. Tuirmai, deklarasaun Prezidente Parlamentu Nasionál. Ami simu tiha ona dokumentu ne'e, i ami prosesa ona, haruka kedas ba Jornál da Repúblika, gráfika, para atu halo publikasaun espesiál, i sira ohin loraik publika kedas. Tanba tuir lei, aktu publikasaun nian ne'e katak lei ruma atu tama em vigor só kuandu mezmu Prezidente Repúblika promulga ona mós tenke publika ona Jornál da Repúblika, foin nia tama em vigor. Ne'ebé artigu ikus hosi lei ne'e mós hateten katak entra em vigor depois da sua publicação no Jornal da República. Tanba ne'e maka rejime ne'e ami kumpre ona, i hein katak kala ne'e loraik ne'e sira Jornál da Repúblika bele publika kedas ona atu nune'e bele tama em vigor. I governu komesa aban ba oin bele implementa ona, ativa fila fali sistema ita-nian ba orsamentu normál. Tanba lori tiha difikuldades lubuk ida kona-ba estabelese ba rejime duodésimu i funsionárius barak iha Janeiru la simu osan, balu simu sorin de'it. Tanba de'it ita sistema ita-nian tenke adapta ba duodesimál. Ha'u hein katak ho promulgasaun husi Prezidente nian ne'e bele normaliza ona ita funsionamentu Estadu nian ba sai husi rejime duodesimál ba Orsamentu Jerál do Estadu normál ninian. I em nome Parlamentu, ami mós hakarak hato'o obrigadu ba Señór Prezidente da Repúblika, bele promulga lalais tiha, mezmu tuir lei fó 30 dias mak foin bele promulga, mas agora Señór Prezidente preokupa ho situasaun Estadu nian, iha dentro de semana ida resin Señór Prezidente promulga tiha lei ne'e. I nune'e bele tau fali sistema, ita Estadu ne'e fila fali ba normalidade ho rejime orsamentál anuál. Ne'e ami agradese tebetebes, i ha'u hein katak povu ho publikasaun ida-ne'e hotu-hotu bele hodi hakmatek, para atu nune'e dezenvolvimentu bele la'o. Tanba pás la iha, dezenvolvimentu la iha. Tanba ne'e ita hotu-hotu joven sira, arte marsiais sira, públiku tomak tenke kontribui ba pás, atu nune'e dezenvolvimentu bele la'o, liuliu pipeline mai Timor-Leste. Se pipeline la mai Timor-Leste, ita-nia luta mós seidauk finaliza. Ha'u-nia ida-ne'e mak. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo husu ba governu atu ezekuta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 tuir planu programa hodi responde nesesidade povu nian. Prezidente Repúblika mós husu ba Parlamentu Nasionál tenke halo nia knaar loloos hanesan órgaun fiskalizadór hodi bele garante ezekusaun Orsamentu Estadu tinan 2019. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha suku Lahane Osidentál, hafoin kuda ai-oan iha arredores Palásiu Nobre. Bom, ne'e prezidente nia kompeténsia para atu promulga ou atu veta. Ne'e duni orsamentu ha'u promulga ona. Klaru ke orsamentu ba povu ninian, ne'e osan ne'e povu ninian. I ha'u husik ba ezekutivu, ne'e governu, para atu bele ezekuta osan ida-ne'e, hodi bele responde povu nia nesesidades, tuir sira-nia planu, tuir sira-nia programa. I husi fali sorin mós husik ba Parlamentu Nasionál para atu bele halo fiskalizasaun didi'ak, hodi bele osan ida-ne'e fila duni ba povu i atu hadi'a povu ninia moris. Prezidente Repúblika mós preokupa ho apresiasaun Parlamentu Nasionál ba orsamentu ne'e, tanba la muda kestaun sira ne'ebé prezidente kestiona, maibé hasai de'it mak osan sosa asaun ConocoPhillips no Shell, ho montante millaun 650. Sin, sira la muda, la muda ida-ne'e em termos percentuais sa'e, ne'e ha'u bele dehan hanesan ne'e, mas em termos nominais, osan kuaze nafatin hela de'it. Portantu, la signifika dehan katak ha'u bele konkorda ho ida-ne'e, ho polítika ida ne'ebé maka Parlamentu sira halo, ne'e. Maibé ha'u bele hateten katak orsamentu maka ida-ne'e duni ona, se sira hakarak dehan katak atu lori ida-ne'e para atu bá hadi'a povu nia moris, prontu, husik bá sira hadi'a povu nia moris para ita atu bele haree nia rezultadu. Entretantu, Prezidente Repúblika promulga Lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 iha loron 7 fulan neen. Antes ne'e, Xefe Estadu veta ona orsamentu refere iha loron 23 fulan Janeiru, ho razaun sustentabilidade finanseiru iha ameasa nia laran, orsamentu la tuir Konstituisaun no lei estruturante sira, dezekilíbriu orsamentál ne'ebé aas tebes no la iha polítika alternativa. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Bankada Fretilin diskorda ho desizaun Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo ne'ebé promulga Orsamentu Jerál Estadu 2019. Fretilin diskorda tanba alokasaun Orsamentu Jerál Estadu ba setór edukasaun, saúde, agrikultura no infraestrutura báziku ki'ik. Maske Xefe Estadu promulga ona OJE tinan 2019, maibé bankada Fretilin iha Parlamentu Nasionál kontinua diskorda ho desizaun ne'e, tanba tuir bankada nia haree katak alokasaun orsamentu ba setór edukasaun, saúde, agrikultura no infraestrutura báziku ki'ik liu kompara ho setór sira seluk. Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika promulga ona, ami mós respeita desizaun Prezidente nian, maske ami-nia hanoin la hanesan, maibé Prezidente nia hanoin ne'e kle'an luan liu, hanesan Prezidente ba Estadu tomak, iha audiénsia ho partes barbarak, depois haree ba situasaun globál, ita-nia rai nian, iha aspetus hotu-hotu, sosiál, ekonómiku, polítika, entaun, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika hasai desizaun hodi promulga. Embora ami diskorda, tanba setores ne'ebé importante, hanesan edukasaun, saúde, agrikultura ou infraestrutura bázika, sei nafatin la hetan prioridade alokasaun osan ne'ebé sufisiente atu bele halo dezenvolvimentu ne'ebé relasiona diretamente ho povu nia moris. Aleinde ne'e, Prezidente Partidu Demokrátiku Mariano Assanami Sabino hateten, ho promulgasaun OJE, bele rezolve impase polítikus iha rai-laran, no espera governu sei ezekuta ho di'ak. Ne'e faze ida para ita bele komesa ona rezolve problema impase ne'ebé mak durante ne'e akontese, ha'u hanoin, fila ba governu para komesa ona ezekuta ho di'ak i rezolve buat barak ne'ebé maka durante ne'e akontese ba inan-aman sira. Ita hatene katak impase ida-ne'e fó impaktu ba setór hotu-hotu. Iha setór ekonomia, ita haree investimentu lubuk ida lakohi mai, balu mai haree fila fali, balu iha tiha ona taka, hanesan akontese ba Kamanek, akontese ba otél balu ne'ebé maka hakarak fa'an tiha. Ne'e i setór ekonómiku ninia impaktu ne'e la'ós de'it iha ne'e, mas ba mós iha setór sosiál. Iha joven sira baku malu, iha konflitu lubuk ida, ne'e mai husi tanba la iha servisu, ema barak lakon servisu. Husi Kamanek de'it hasai 500 pessoas ne'ebé mak durante ne'e servisu. Sira ne'e atu bá servisu ne'ebé. Ita la sente ema barak la hetan servisu, ne'e husi impaktu ida-ne'e. Entaun, hanoin responsabilidade ba polítiku sira katak votus ne'ebé ke povu fó, ita tenke utiliza para servi sira, hadi'a sira-nia moris, la'ós estraga liu fali sira. I impase ne'e estraga liu sira, tanba ne'e maka hanoin katak ita apresia, agradese ba prezidente, i promulga ona, ita hotu tenke esforsu para halo servisu di'ak, parlamentu sei halo funsaun ba, sei hala'o nia funsaun nia knaar nu'udar fiskalizasaun, nu'udar kontrolu, para atu haree ho buat ne'e di'ak. Entretantu, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo promulga ona Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, iha loron 7 fulan ne'e, ho montante biliaun 1.4. Celestina Teles, Lamberto da Silva, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hateten, estrutura oitavu governu ne'ebé seidauk kompletu kabe ba kompeténsia Primeiru-Ministru, maibé Xefe Estadu mós kontinua ezije diálogu ba asuntu Estadu no interese komún. Prezidente Repúblika no Primeiru-Ministru durante ne'e kontinua hasoru malu hodi halo negosiasaun kona-ba membru oitavu governu ne'ebé seidauk kompletu, maibé to'o ohin loron nafatin seidauk iha rezultadu serteza. Maibé Xefe Estadu mós esplika estrutura oitavu governu ne'ebé seidauk kompletu, kabe ba kompeténsia xefe governu. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hato'o lia hirak-ne'e hafoin kuda ai-oan iha arredór Palásiu Nobre, suku Lahane Osidental. Ne'e kompeténsia governu ninian, kompeténsia señór Primeiru-Ministru ninian, para atu bele hili sé de'it maka atu bele sai membru do governu. Prosesu diálogu kontinua nafatin, ha'u kontinua hanoin nafatin para ita atu bele halo diálogu. Agora, importante maka ida-ne'e hotu-hotu tenke hanoin, ne'e fó nia boa vontade para ita atu bele ko'alia, ita atu bele haree kona-ba kestoens ne'ebé maka interese povu nian, interese ita-nia nasaun ninian, ida-ne'e maka importante. Agora, pontu saida maka ita atu diskute, maka ida-ne'e. Ne'e importante tebetebes, ita haree kona-ba Estadu, ita-nia nasaun ninian, i Estadu, kona-ba ita-nia Estadu ne'e ninian rasik. Situasaun ita-nia Estadu nian. Xefe Estadu ne'e mós kontinua ezije diálogu hodi bele solusiona problema ne'ebé Timor-Leste enfrenta ohin loron. Antes ne'e mós líder nasionál sira balun hanesan eis-prezidente Repúblika no laureadu Nobel da Paz José Ramos Horta, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Maiór Jenerál Lere Anan Timur, eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri, no mós líder Igreja Katólika Dioseze Maliana, Dom Norberto Amaral, mós sujere ba líder nasionál sira tenke fuan boot, simu malu, halo diálogu hodi rezolve situasaun inserteza ne'ebé Timor-Leste enfrenta. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Liuhusi reuniaun estraordinária, governu aprova ona orsamentu rejime duodésimu ba fulan Fevereiru tinan ne'e, hamutuk dolar amerikanu millaun 94. Husi totál orsamentu ne'e sei fahe ba kategoria haat mak hanesan, saláriu vensimentu hamutuk dolar amerikanu millaun 16, bens de servisu millaun 26, transferénsia públikas millaun 18, no kapitál dezenvolvimentu millaun 32. Aleinde ne'e, husi orsamentu ne'e mós dolar amerikanu millaun 5 sei uza ba pagamentu empréstimu. Protesaun orsamentál temporária ba Fevereiru, com montante 94.617.778. Montante ne'e distribui ba kategoria haat, salárius e vencimentos, 16 milhões, bens e serviços, 26 milhões, transferências públicas, 18 milhões, e capital de desenvolvimento, 32 milhões. Portantu, ne'e mak ohin Konsellu Ministru aprova. Proposta dotasaun orsamentu temporáriu ba fulan Fevereiru tinan ne'e aprezenta husi Ministra Finansas Sara Lobo Brites. Almeida dos Santos, Aniceto Leite, GMN. Tuir estimasaun kompañia ConocoPhillips, mina no gás iha plataforma Bayu-Undan sei remata iha tinan 2022. Estimasaun ne'e fó sai husi reprezentante ConocoPhillips iha Timor-Leste, José Lobato, hafoin akompaña Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak vizita Bayu-Undan. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak akompaña husi reprezentante ConocoPhillips iha Timor-Leste, hala'o vizita ba plataforma Bayu-Undan iha Tersa loron 5 fulan ne'e. Objetivu husi vizita ne'e atu hatene kle'an liután kona-ba prosesu esplorasaun mina no gás iha fatin refere. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak promete oitavu governu konstitusionál sei kontinua dezenvolve indústria petróleu ho gás iha rai-laran. Tanba ne'e husu ba traballadór timoroan sira ne'ebé servisu iha plataforma Bayu-Undan atu labele lakon oportunidade, maibé esforsu nafatin hodi aprende. Dala governu, timoroan tomak ba iha jestór operasionál ne'ebé plataforma ida-ne'e nian. Ne'ebé jere di'ak loos, iha tinan hira ne'e la iha insidentes boot ne'ebé prejudika operasionál ida-ne'e to'o ohin loron. Agora ke ita la'o ba iha tempu ne'ebé atu sei remata esplorasaun ida-ne'e nian, Bayu-Undan nian, ita hotu fó ita-nia apoiu maka'as loos, para ke tantu husi Timor, parte Timor nian, komu Conoco, ita bele hala'o prosesu ida-ne'e di'ak, normál, hanesan baibain, to'o nia fin. Katak haree ida-ne'e hanesan oportunidade ida primeiru, báziku. Hanesan ita bá estuda karik, nia hanesan SD, ne'e, para depois sa'e, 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 sa'e to'o universidade. Buat hotu iha nia tempu, i ita konstrui ao longo do tempo, iha tempu sira-ne'e. Buat ne'ebé ohin ita hetan, ne'e rezultadu servisu ne'ebé ita halo iha tempu kotuk bá. I ida ne'ebé ita sei hetan iha aban, ne'e rezultadu hahú ohin nian. Tanba ne'e ha'u fiar, ha'u komprende sira-nia preokupasoens, sira-nia lamentasoens, mas ha'u enkoraja sira para hateke ba oin. Reprezentante ConocoPhillips iha Timor-Leste, José Lobato hateten, tuir estimasaun ba mina no gás iha plataforma Bayu-Undan sei remata iha tinan 2022. Produsaun ne'e mak ami-nia estimasaun sei la'o nafatin to'o tinan 2022, 2022. Ida-ne'e ami-nia estimasaun bainhira maka gás ho mina iha Bayu-Undan ne'e remata. Ne'e estimasaun. Dala ruma bele dada naruk tinan ida ka rua, maibé dala ruma mós bele menus tinan ida. Entaun, estimasaun di'ak liu maka mais ou menos 2022. Oras ne'e daudaun traballadór timoroan ne'ebé servisu iha plataforma Bayu-Undan hamutuk 148. Dezde inísiu to'o ohin loron, reseita ne'ebé hetan husi plataforma Bayu-Undan hamutuk biliaun 20 resin. Aniceto Leite, GMN. Deputadu sira iha Parlamentu Nasionál husu governu atu buka alternativa seluk hodi substitui reseita molok mina no gás iha plataforma Bayu-Undan remata. Deputadu sira iha Parlamentu Nasionál hahú preokupa ho situasaun iha plataforma Bayu-Undan, ne'ebé tuir estimasaun ConocoPhillips hatudu katak sei remata iha tinan 2022. Tanba ne'e deputadu sira husu ba governu atu buka alternativa seluk, nune'e labele dependente liu ba mina. Asuntu di'ak liu mak governu tenke prepara hodi, agora daudaun governu prepara para ita hodi enfrenta saida mak iha oin kona-ba se karik mina ne'e la iha. Hanoin ita-boot sira hatene planu governu nian. Liuliu kona-ba atu hasa'e taxa be reseita doméstika. Husi taxa reseita doméstika ninian mak agora daudaun ne'e preparasaun ba reforma iha fiskál ninian, preparasaun ba lei tributária, preparasaun ba lei fiskál hotu-hotu para depois ita haree kona-ba taxa sasán sira ne'ebé atu haruka tama para hodi hasa'e ita ninia reseita doméstika. Ida-ne'e mak sei governu tenke halo hodi ita dependénsia ita-nia ba mina-rai iha futuru, iha oin ne'e labele boot demais hanesan agora daudaun ita enfrenta hela. Ne'e faktu ida katak pode ser ke bele mai, mas la hatene se maran agora ka maran bainhira ne'e ha'u la hatene de'it, labele halo komentáriu kona-ba ida-ne'e. Maibé ita ko'alia maka dependénsia ita-nian ba mina ne'e sei maka'as. Portantu, ita tenke hanoin fila fali alternativas oinsá para atu mós bele dezenvolve reseitas ba Estadu ninian. Ne'ebé polítika ne'ebé mak ita halo tenke ser hanoin kona-ba diversifikasaun ekonómika ne'e do país ninian ne'e. Liuliu ba ita Timor ne'e, ne'e setór importante ida ne'ebé mak ita presiza atu investe maka turizmu ne'e rasik mós. Antes ne'e reprezentante ConocoPhillips iha Timor-Leste, José Lobato hateten, estimasaun ConocoPhillips hatudu katak mina no gás iha plataforma Bayu-Undan sei remata iha tinan 2022. Tuir dadus, dezde inísiu to'o ohin loron, reseita ne'ebé hetan husi plataforma Bayu-Undan hamutuk biliaun 20 resin. Jimmy Fernandes, Lamberto da Silva, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo husu Governu no Parlamentu Nasionál atu reativa arte marsiais sai hanesan desportu Timor. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha sesta loron 8 fulan Fevereiru tinan ne'e husu ba órgaun ezekutivu no lejizlativu atu halo lei hodi reativa arte marsiais ne'ebé governu taka hodi nune'e sai hanesan desportu Timor. Xefe Estadu esplika iha nesesidade atu reativa arte marsiais, maibé governu ho parlamentu tenke halo lei hodi regula sira-nia atividade hanesan desportu. Xefe Estadu hato'o lia hirak ne'e hafoin kuda ai-oan iha arredór Palásiu Nobre, suku Lahane Orientál. Ha'u hatete ona ba señór Ministru da Defeza, i ha'u hatete mós ba señór komandante sira husi BPNTL nian, ba señór Major Jenerál Lere, ha'u hatete ona. Agora importante maka ida-ne'e governu, parlamentu, bele halo lei para hodi bele reativa fila fali ka oinsá, para atu nune'e prontu ne'e sira bele hamriik hanesan organizasaun desportiva ida ne'e, para atu bele partisipa iha vida desportu nian iha ita-nia nasaun nian, bele halo kompetisaun entre sira, i bele halo partisipa mós iha kompetisaun internasionál ou rejionál ne'ebé maka iha. Portantu, ita bele fó valór, portantu, ne'e ba sira, ba sira-nia talentu ne'ebé maka iha liuhusi jogus be artes marsiais ka ou logu jogu be husi artes desportivas nian. Xefe Estadu mós apela ba grupu arte marsiais hotu atu kontribui ba pás no estabilidade nasionál hodi dezenvolve nasaun Timor-Leste ne'e ba oin. Ha'u husu de'it ba alin sira artes marsiais sira para atu labele estraga malu. Ha'u hakarak maka imi bele haree malu di'ak nafatin para atu bele halo rai ida-ne'e hakmatek hodi bele ita hala'o dezenvolvimentu ba ita-nia rai. Ida-ne'e mak ha'u hakarak. Relasiona ho Autoridade Seguransa Polísia Nasionál Timor-Leste ne'ebé hato'o ona karta ba governu hodi halo operasaun ba arte marsiais, Prezidente Repúblika hateten, grupu arte marsiais ne'e la halo krime, maibé indivíduu mak envolve iha krime, nune'e tenke sai alvu ba polísia hodi kaer sira atu bele hatán justisa. Entretantu, antes ne'e Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur mós konkorda reativa grupu arte marsiais, maibé tenke ho regras no rejista hanesan desportu Timor. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Governu sei hala'o diálogu ho líder arte marsiais iha semana oin. Ministru Reforma Lejizlativa Asuntu Parlamentares hateten, diálogu ne'e sei ko'alia ho líder sira oinsá kontrola membru iha terrenu. Tuir planu, governu liuhusi Ministériu Reforma Lejizlativa Asuntu Parlamentares sei hala'o diálogu ho líder arte marsiais hotu iha semana oin. Inisiativa hodi realiza diálogu ne'e, tanba ikus-ikus ne'e sempre mosu problema iha bairru to'o munisípiu ne'ebé deskonfia membru arte marsiál sira mak sai autór prinsipál. Tanba ne'e, governu hakarak rona hanoin husi líder arte marsiál sira, oinsá bele iha akordu ida nune'e bele kontrola membru sira iha terrenu, nune'e garante pás no estabilidade. Hanesan ami temi fila-fila, ita importante ba iha ita-nia rai iha komunikasaun. Importante katak ita rona organizasaun sira ninia hanoin. Maibé importante liu ba sidadaun hotu-hotu, inklui líderes organizasaun sira-ne'e hotu, atu kontribui ba pás. Tanba ida-ne'e mak ha'u dehan, saida mak importante liu, maka atu polísia bele halo nia servisu, hapara krimes, bainhira krimes mosu, i fó dalan ba justisa atu halo nia servisu. Ida-ne'e mak importante liu. Justisa mak sei garante pás, estabilidade, atuasaun, prevensaun husi servisu seguransa nian maka sei garante pás, estabilidade ba organizasaun sira. Hanesan ha'u temi tiha ona antes iha RTTL, parte governu nian iha intensaun atu iha komunikasaun ne'ebé di'ak ho líderes organizasaun sira, atu haree ba esbosu lei sira. Maibé, parte organizasaun sira mós tenke presta sira-nia konta, hodi kontribui ba pás, i hakmatek, atu bele manán konfiansa husi ita-nia inan-aman sira-nian, husi ita-nia populasaun nian. Antes ne'e, Prezidente Komisaun Reguladora Arte Marsiais husi munisípiu 12 no RAEOA entrega ona relatóriu monitorizasaun ba Ministra Edukasaun, Juventude no Desportu. Reprezentante KRAM sira mós husu ba governu atu tau atensaun sériu ba problema arte marsiais iha territóriu tomak, tanba durante ne'e sempre hamosu problema iha fatin hotu. Celestina Teles, Lamberto da Silva, GMN. Polísia Munisípiu Dili kaptura ema na'in 13 tanba deskonfia envolve arte marsiais ne'ebé governu taka ona. Ema na'in 13 ne'e polísia kaptura iha área Hera, iha kinta-feira semana ne'e, iha tuku 12 meiudia. Informasaun ne'ebé jornalista hetan husi pesoál Polísia Eskuadra Cristo Rei hateten, ema na'in 13 ne'e kapturadu iha área Hera, bainhira ho kareta kamioneta ida husi diresaun Vemasse, munisípiu Baucau, atu mai Dili. Polísia kaptura tanba ema na'in 13 ne'e deskonfia envolve arte marsiál ne'ebé governu taka ona. Polísia rekolla telemóvel sia husi ema hirak ne'e no fotografia iha memória telemóvel, maioria foto treinamentu arte marsiál ne'ebé governu taka ona. Fotografia hirak ne'e sai evidénsia forte ba polísia no oras ne'e submete ona ba prosesu investigasaun iha Eskuadra Cristo Rei. Entre ema na'in 13 ne'e iha feto na'in ida. Relasiona ho kapturasaun ne'e, GMN tenta konfirma ho segundu komandante PNTL Dili, Superintendente Asistente Euclides Belo, kona-ba prosesu investigasaun ba kazu refere, maibé la iha fatin. Napoleão Xavier, Ferri Soares, GMN. Polísia kaptura ona suspeitu na'in rua tanba deskonfia envolve konfrontu iha Fatuquese, munisípiu Likisá, semana kotuk. Aleinde ne'e, autór na'in haat ho voluntariamente entrega an ba Eskuadra Polísia Munisipál Likisá. To'o oras ne'e komunidade labele halo movimentu atu hala'o atividade hanesan baibain, tanba sei kontinua trauma ho konfrontu ne'ebé akontese entre grupu joven iha Fatuquese, munisípiu Likisá, semana kotuk. Maske nune'e, PNTL munisípiu Likisá kontinua servisu maka'as hodi buka tuir autór sira no konsege kaptura ona na'in rua no na'in haat seluk ho voluntariamente entrega an. Lia hirak ne'e hato'o husi Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Júlio Hornai, iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Iha kazu Baucau, kaptura na'in rua, agora prizaun preventiva. Ita persege nafatin, sira seluk ne'ebé maka envolve iha aktu sira-ne'e. Iha Likisá mós hanesan, ita kaptura ona na'in-rua, agora na'in-haat entrega an, ita sei mantein nafatin hodi buka nafatin tuir sira, para atu bele lori ba prosesu tuir regras ne'ebé mak iha. Antes ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur deklara katak, forsa sei tau sees kestaun direitus umanus bainhira atua problema, tanba konsidera krime hirak ne'ebé akontese nu'udar krime organizadu ne'ebé hakarak atu destroi estabilidade. Eusébio de Oliveira, Tito Livio, GMN. Tribunál Distritál Dili kontinua halo julgamentu ba eis-Vise-Ministru Agrikultura no Peskas, Diretór Jerál MAP, Diretora Aprovizionamentu, inklui Xefe Departamentu Lojístiku no Diretór Kompañia Nova Branding Unipesal LDA. Arguidu sira-ne'e deskonfia envolve krime partisipasaun ekonómiku, negósiu no falsifikasaun dokumentus relasiona ho kazu karau susubeen ne'ebé arguidu sira aprova tiha osan ho montante 660.000, maibé realidade karau refere la mai to'o agora. Tuir ajenda, iha kontinuasaun julgamentu ne'e, tribunál sei rona sasin eis-Ministru Agrikultura no Peska, atuál Prezidente Partidu Demokrátiku, Mariano Assanami Sabino, maibé la konsege, tanba nia parte foin simu notifikasaun husi tribunál. Hafoin la konsege rona Mariano Sabino, tribunál deside adia hikas audiénsia julgamentu ne'e ba loron 28 fulan ne'e, hodi kontinua rona sasin sira seluk. Ministériu Públiku akuza arguidu Marcos da Cruz, Félix Otávio, Regina da Costa ho Lourenço Borges ba prátika krime partisipasaun ekonómiku no negósiu, artigu 299. Arguidu Félix Otávio, Regina da Costa ho Lourenço Borges ba krime falsifikasaun dokumentus iha artigu 303. No arguidu Manuel Ricardo hanesan autór ba prátika krime burla agravadu ne'ebé previstu iha artigu 266 husi Kódigu Penál Timor-Leste. Carmelita Isaac, Batli Sarmento, GMN. Ekipa tékniku husi Japaun aprezenta planu konstrusaun Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato ba Parlamentu Nasionál. Hafoin aprezenta planu konstrusaun ba deputadu Komisaun E no D iha Parlamentu Nasionál, Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Hiroshi Minami hateten, planu konstrusaun ba aeroportu internasionál ne'e sei hahú iha fulan Marsu tinan 2020, tanba sei hein konkordánsia formál entre governu nasaun rua no tenderizasaun husi governu Japaun hodi prosesa ekipamentus mai Timor-Leste. Hiroshi Minami garante katak, iha tempu badak, governu Japaun ho Timor-Leste sei asina lalais akordu formál, nune'e bele aselera lalais prosesu konstrusaun ba aeroportu refere. Ha'u no ha'u-nia grupu ko'alia kona-ba projetu hadi'ak, atu hadi'ak aeroportu Nicolau Lobato iha Dili. No ha'u-nia grupu, ha'u-nia espesialista halo esplikasaun kona-ba projetu ida-ne'e ba membru Parlamentu Nasionál. No ha'u espera katak membru husi Parlamentu Nasionál aprende esplikasaun. Ha'u espera katak ha'u-nia governu halo konkordánsia ho governu Timor-Leste iha maiu tinan ne'e. Entaun, ha'u mós espera katak tendering, tender will be carried out iha fulan Dezembru tinan ne'e. No ha'u mós espera katak konstrusaun komesa iha fulan Marsu tinan oin. Prezidente Komisaun E ba Asuntu Infraestrutura, Abel Pires, informa prosesu konstrusaun aeroportu internasionál ne'e sei la afeta ba prosesu viajen internasionál, tanba sei la taka aeroportu atuál bainhira prosesu konstrusaun hahú. Aeroportu sei la muda, sei nafatin iha ne'ebá, prosesu dezenvolvimentu ne'e sei la halo interrupsaun ba operasaun loroloron nian, tanba fatin atu halo dezenvolvimentu ba terminál foun ne'e ketak dook uitoan husi ida agora daudaun ne'e, entaun la iha interrupsaun. Ita sei la taka aeroportu, ita sei la muda aeroportu ba Suai ka Baucau. Dili ne'e sei funsiona to'o remata. Estimasaun orsamentu ba konstrusaun ne'ebé apoia husi governu Japaun kuaze dolar amerikanu millaun 45. Fátima Pereira, Lamberto da Silva, GMN. Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Majór Jenerál Lere Anan Timur, sei hato'o karta petisaun ba Parlamentu Nasionál no Governu kona-ba instituisaun militár halo polítika partidária. Majór Jenerál Lere Anan Timur hateten, karta petisaun ne'e atu fó atensaun ba órgaun lejizlativa no ezekutiva, atu inteira katak F-FDTL la halo polítika partidária, maibé polítika ba estabilidade nasionál. Tanba ne'e, Majór Jenerál Lere Anan Timur hateten, nu'udar instituisaun defeza, F-FDTL apoiu no defende órgaun soberanu hotu-hotu, liuliu Prezidente Repúblika, nu'udar Komandante Supremu. No la'ós de'it tanba Francisco Guterres Lú-Olo maibé Prezidente Repúblika ne'ebé mak tuirmai, Lere Anan Timur hato'o deklarasaun ne'e hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Instituisaun seguransa ninian, i liuliu ba Prezidente da Repúblika nu'udar ami-nia Komandante Supremu, la'ós tanba de'it Lú-Olo, mas kualkér Prezidente da Repúblika ne'ebé ke mai, ami tenke defende sira. I aban-bainrua ha'u haree took, dehan militár la halo polítika. Sin, ami la halo polítika, ha'u hatete, ami la halo polítika partidária. Ha'u halo polítika kona-ba estabilidade. Ba kestaun rua ne'e, ha'u sei haruka, ami tuur hamutuk, ami sei haruka petisaun ba Parlamentu Nasionál, ba governu. Atu tau, atu fó atensaun ba situasaun rua ne'ebé ke ha'u aprezenta daudaun. Aprezenta daudaun. Porque ita Timor, ita hakarak estabilidade. Só estabilidade mak garante dezenvolvimentu, ne'e? Lere Anan Timur reforsa tan katak, servisu instituisaun F-FDTL mak polítika mantein estabilidade nasionál ba povu no nasaun. Tanba Timor-Leste presiza estabilidade, hodi nune'e dezenvolvimentu nasaun ne'e la'o ba oin. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Sarjentu ofisiais Polísia Nasionál Timor-Leste na'in 200 resin tuir ezame ba promosaun diviza iha Sentru Formasaun Polísia Comoro. Ezame ba promosaun ne'e observa direta husi Prezidente Komisaun Promosaun Diviza, atuál Segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa. Ezame refere oferese husi Diretór Institutu Nasionál Linguístika, Benjamin Corte-Real, no PNTL rasik. Faustino da Costa hateten, ezame promosaun diviza ne'e bazeia ba rejime PNTL, ho Dekretu-Lei númeru 16/2009, no Diploma Ministeriál númeru 9/2017. Kritéria ezame ne'e maka kada kandidatu tenke hatene lian Tetun no Portugés di'ak. Aleinde ne'e, sarjentu to'o ofisiál tenke tinan 4 ba leten no kondisaun fíziku tenke di'ak. Vaga ba superintendente-xefe ne'e ita iha seis pessoas. Ita iha vaga ba ema na'in neen, mas agora ita iha kandidatu ema na'in 20. Agora, vaga ba superintendente ita iha 14. Maibé ita iha vaga ba superintendente iha 14, ita iha kandidatu ne'e ema na'in 25. Agora, ba iha superintendente asistente, ita iha vaga 18 ne'ebé governu aprova, maibé ita iha kandidatu 67. Agora partisipa hela ne'e sira hala'o hela mós ezame ne'e. Agora ba iha inspetór-xefe. Ba iha inspetór-xefe, ba inspetór, ita iha mós kandidatu, oinsá atu kompleta fila fali sira ohin ha'u temi. Ne'e, agora daudaun sira mós tuir hela ezame ne'e. Aleinde ne'e, sarjentu. Sarjentu mós ita iha, ita agora daudaun ita iha kandidatus ne'ebé partisipa prosesu ne'e ema 56. Maibé ita iha vaga ba 23 de'it. Agora, oinsá para ema 56 ne'e atu bele kompete hodi hetan oportunidade atu bele okupa fatin 23. Agora, ida-ne'e asuntu ida-ne'e, tuir rejime promosaun ne'e ita hanaran promosaun por escolha, tuir escolha. Tuir escolha, mas la'ós escolha ha'u hili de'it ha'u-nia ema, maibé ha'u hili ida ne'ebé di'ak liu. La'ós ha'u hili ha'u-nia ema, promosaun por escolha. Agora ne'e ida. Iha mós parte ida katak sempre ita hala'o ida-ne'e. Promosaun ida tan, ema hanaran promosaun antiguidade. Tuir tinan. Agora, antiguidade ne'e, sé mak iha diviza, kategoria diviza ida, ba atu bá fali kategoria ida seluk. Ou iha ninia kategoria rasik, maibé sa'e hosi eskada ida ba eskada ida, ne'e depende, iha buat rua de'it. Entretantu, vaga superintendente-xefe iha vaga neen, vaga superintendente ba ema na'in 14, vaga superintendente asistente iha 18, no vaga ba sarjentu 23. Promosaun diviza sei hala'o iha serimónia aniversáriu PNTL ba dala 19, loron 27 fulan Marsu, ne'ebé tuir planu sei hala'o iha Sentru Formasaun Polísia Comoro Dili. Napoleão Xavier, Juviel da Costa, GMN. Sala Emerjénsia Hospital Nasionál Guido Valadares durante fulan Janeiru nia laran rejistu kazu moras dengue hamutuk 14. Kuaze tinan rua resin ona fasilidade saúde sira, inklui Hospital Nasionál Guido Valadares rasik, la rejistu ona kazu moras dengue. Maibé surpreza boot ba pesoál saúde sira, liuliu Sala Emerjénsia Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba durante fulan Janeiru tinan 2019 ne'e, hahú rejistu fali ona kazu moras dengue hamutuk 14. Xefe Sala Emerjénsia Luciana Celeste Amaral sente preokupa tanba kazu moras dengue iha tinan ida-ne'e posibilidade aumenta ka aas liután. Ita hatene katak pasiente dengue relasaun ho be klima ne'ebé maka agora ita hasoru hanesan udan, entaun husi relasaun ho klima ne'ebé mosu, iha mós be moras hanesan diarreia no mós be dengue. Dengue mak pasiente ne'ebé mak tama mai hanesan isin manas, depois ho mós sinál-sinál hanesan iha ema bolu dehan petekiai, petekiai ou bintik-bintik nian iha ita-nia isin, depois dala ruma iha sinál mós hanesan raan sai husi inus, no mós isin manas, dala ruma liman malirin. Entaun ho ida-ne'e ita mós atu be kompleta dadus atu hatene katak pasiente ne'e ho diagnosa pasti mak be dengue, entaun ita halo ezame hanesan ezame ba laboratóriu nian, hodi nune'e, hodi haree, hodi suporta diagnosa ne'ebé mak pasti ita atu hatene ba pasiente ne'ebé mak ho dengue. Karik hanesan pasiente diarreia nian, entaun ita haree ba sinál-sinál hanesan be mai ho be TB ne'e no muta, no mós iha mós tanda-tanda ou sinais ne'ebé hanesan nia matan kuak, depois nia labarik hanesan perinatologi atau be foin mak moris fulan ida ou fulan rua nia be ulun ba boton ne'ebé mak ita haree kuak, entaun ida-ne'e ita bele rejistu hanesan pasiente ne'ebé be ho diarreia ou no mós karena kekurangan cairan husi TB ne'ebé mak barak ho muta ne'ebé mak barak. Aleinde moras dengue, moras sira seluk ne'ebé rejista no halo ezaminasaun iha Sala Emerjénsia Hospital Nasionál Guido Valadares, mak hanesan moras diarreia, hipertensaun, moras respiratóriu, inklui asidente tráfiku no kazu polísia hamutuk 3272. Husi númeru ne'e asidente tráfiku hamutuk na'in 157, kazu polísia 78, enkuantu moras sira seluk hanesan diarreia, hipertensaun no moras sira seluk hamutuk 728. Enkuantu númeru pasiente ne'ebé mate durante baixa iha Hospital Nasionál hamutuk 13. Azinha Lola, Jaime dos Santos, GMN. Ministériu Saúde ofisialmente lansa livriñu Planeamentu Familiár no filmajen saúde reprodutivu. Diretora Jerál Prestasaun Saúde, Odete da Silva Viegas, akompaña husi Diretora Ezekutiva USAID iha Timor-Leste, Diana Putman, no reprezentante Komisaun F Parlamentu Nasionál, Lúcia Taikei, ofisialmente lansa livru Planeamentu Familiár no filmajen saúde reprodutivu. Prezensa livru ne'e atu fó hanoin ba inan sira oinsá halo planu di'ak ba sira-nia família. Odete da Silva Viegas hateten prezensa livriñu ne'e mós atu fó hanoin ba família hotu kona-ba importánsia husi prevensaun mortalidade inan ho oan ne'ebé oras ne'e sai preokupasaun públiku. Husi kedas 2003, mai 2010 i 2016. Maternu ba mate inan ne'e hatún husi 2003 ne'e 7.8, i depois mai fali 2010 tun ba 5.7, mai fali 2016 4.2, ne'e hatudu progresu ne'ebé mak di'ak. Katak Ministériu Saúde hamutuk ho parseiru sira hala'o knaar no mós sosiedade sivíl sira, partes relijiozu, ema hotu-hotu ne'ebé mak kontribui, hatudu duni, Ministériu Saúde hatudu duni papél ne'ebé maka signifikadu tebes, iha progresu. Maibé, atu hatete fali katak iha rejiaun Sudeste Aziátiku ne'e sei tama nafatin iha númeru ne'ebé mak boot. Nune'e mós Diretora Ezekutiva Parseiru Dezenvolvimentu Ministériu Saúde, Diana Putman hateten, polítika estabelesimentu livriñu planeamentu família no filmajen saúde reprodutivu refere atu fó hanoin ba entidade hotu, liuliu feto no mane ne'ebé iha ona idade tinan 18. Public service announcements, or PSAs, might not seem that important in the larger picture, but these PSAs hold a message vital to the future of Timor-Leste's families, women, and children. In fact, the message in these PSAs, if followed, can have an effect on much more for the country. I have worked in a number of countries with high fertility rates, and I've personally been involved with family planning actually since my graduate school days. And it's well known that Timor-Leste, as recently as 2003, had a fertility rate of 7.8, at the time the highest in the world. While still the highest in Southeast Asia, the rate is now a more manageable 4.2, and it has dropped the fastest of any place ever. Entretantu, reprezentante Komisaun F Parlamentu Nasionál, Lúcia Taikei, promete sei kontinua fó apoiu ba Ministériu Saúde atu tau atensaun ba problema saúde, liuliu kona-ba asuntu mortalidade inan ho oan, ne'ebé la'ós akontese de'it iha área rurais, maibé akontese mós iha kapitál nasaun. Oinsá ita atu haree ita-nia feto maluk sira para hodi bele, nia mós tenke iha uitoan atu servisu, tempu. Se ohin nia foti de'it, sui de'it ida atu sui nia fuuk, labele, tanba ida hakilar iha sorin, nia sei foin tinan ida-ne'e, ida-ne'e moris tan ona, keta iha nia kabun mós iha tan ona, ida-ne'e mak importante. Ho ida-ne'e ita servisu hamutuk, liuliu pesoál saúde, ha'u hanesan reprezentante povu iha uma fukun, ha'u hakarak apela ba ita-nia parteira sira, ita-nia doutór sira, ita-nia enfermeiru sira iha baze, iha postu saúde, favór hela, melayani ita-nia ema ho laran, ho konsiénsia, simu netik sira, esplika kle'an liután tanba sá mak sei hanesan ne'e. Tuir dadus husi Demographic Health Survey tinan 2016, no husi Sistema Informasaun Ministériu Saúde hatudu katak, hahú husi tinan 2003 no to'o tinan 2010, no tinan 2016, númeru mortalidade inan husi porsentu 7 tun ba porsentu 5, no husi porsentu 5 tun ba porsentu 4. Azinha Lola, Batli Sarmento, GMN. Komunidade xineza Timor-Leste selebra loron Imlek ka tinan foun tuir tradisaun Xina. Komunidade xinés iha mundu tomak, inklui mós iha Timor-Leste, selebra loron Imlek ka tinan foun tuir tradisaun no kultura Xina nian iha loron 5 fulan Fevereiru kada tinan. Komemorasaun loron Imlek ne'e la'ós de'it komunidade xinés mesak selebra, maibé inklui mós budista sira. Tanba selebrasaun Imlek ne'e konsidera hanesan festa kultura komunidade Tionghoa ne'ebé hala'o kada tinan. Prezidente Komisaun Organizadora Kathleen Gonçalves esplika, selebrasaun loron Imlek, komunidade aprezenta atividade dansa kulturál hanesan barongsai hodi tama sai loja sira, hanesan jestu fó esperansa foun hodi duni sai buat aat iha família laran atu simu fali moris foun. Ohin ami dadeer-saan hahú sedu programa atividades. Hahú hala'o sambayang iha Xina Maromak ho ami-nia Dragon Dance. Depois de Xina Maromak, ami bá vizita Embaixada Xina. Depois ida-ne'e ami agora daudaun hala'o hela Dragon Dance ba loja-loja sira ne'ebé iha ita-nia Dili laran. Agora daudaun ita iha loja Amizade. Amizade hanesan ita akompaña. Iha ninia Amizade nia laran ne'e, ninia ekuipamentu ho tan ninia status sira-ne'e ne'e kompleta. Ne'e signifika katak sira-nia fiar ne'e ne'e metin i forte tebetebes. Tuir ami-nia tradisionál, no mós ami-nia fiar. Dragon Dance ne'e atu hanesan ne'e, atu fó esperansa mai ita-nia moris foun, atu fó sorte mai ita hotu-hotu. Atu dragon ne'e mai para atu lori buat foun, ou esperansa foun mai ita-nia uma laran i lori sasán buat la di'ak, sasán la di'ak sai husi ita-nia uma laran. Iha Dili selebrasaun loron Imlek tinan ne'e nafatin organiza husi Asosiasaun Komérsiu da Komunidade Xineza iha Timor-Leste, ne'ebé hahú halibur hamutuk iha Xina Maromak, Bairro dos Grilos, ne'ebé hahú ho programa reza hamutuk, hafoin kontinua la'o ba Embaixada Xina iha Farol, no kontinua fali ba hudi laran, Bairru Pité no bairru sira ne'ebé mak komunidade Xina sira hela no hala'o atividade negósiu ba. Enkuantu totál komunidade xinés iha Timor-Leste hamutuk 15000. Antes ne'e mós Asosiasaun Komersiál da Komunidade Xineza iha Timor-Leste realiza ona konvíviu no serimónia konfraternizasaun hamutuk ho membru governu balun iha loron 2 fulan Fevereiru tinan 2019, iha salaun Luz Clarita, Bairro dos Grilos, Dili. Abraão Amaral, Jaime dos Santos, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha ona informasaun importante husi semana ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira, ita hasoru malu fila fali semana oin. Adeus.